bakirira hakye kwitwa omu kasheeshe k'eriizooba bwanyima y'abaturage aba Kizungu Cell ekirikushangwa omuri Kasese Munisiparite kubakwata n'enkoko 13 ezi barikuteekateekwa kuba baiba aha baturage bagyenzi baabo ab'ekyaro kya Kabira ekirikushangwa omu gomborora ya Kyondo. Bwanyima y'okubaiha omu mikono y'abaturage abaaba baacwiremu kubaita, abeebembezi b'obukiiko obw'ahansi abaacungura abatsigazi aba baabaheereza ekiragiro kya buri omwe kwekorera enkoko ze mpaka ahari pooriisi. Okurugiirira ahari Fanahansi wa Kibanahi ori chairperson w'entebe y'okubanza ahabwa Kizungu Cell, abatsigazi aba Botsire nibaiba amatungo g'abantu agarimu enkoko, embuzi hamwe n'agandi matungo kuruga omu gomborora ya Kyondo bazitwara omu munisiparite ya Kasese kuzitunda. Abo abasigazi bonyine babiri abo bonyine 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 abo basigazi nabaijuka kurungi tukabakwatira hanu mu kizungu baine sikoku ibiri sikoku zikaba ziri ngoto ngoto muno hati twabakwata twabitwara aha polisi ekiretera abataka kulema kukenga omu kiro kimu bibiri bakasanga obwana obu babarekwire hati mubarekura basanga sikoku mukama wazo atarebekere. Omuringo nigwo gumwe ogu yaayehanangiriza abaturage okurekyera aho omuze gw'okukwatira amateeka omu ngaro kureka baaguma bakwata abantu abarikuteekateekaho kuba bari abashuma babatwara omu mikono ya pooriisi. 13 twasanga bamara kutundaho engoko ibiri, n'engoko ibiri nabo nabaseruza mbora mbora nafuna abu bazigura nabo mazire kubakwata bakazi bari bakazi babiri nabo nabakwata ahakuba eki nabakwatira omuntu kugura ekintu ky'obusuma nikimanyisa nawe noba ori musuma ahakuba engoko zinu nasanga batandika kuziguza siringi kanaana kandi engoko esemerire n'emitwaro esatu ekigura kanaana nikimanyisa noba omanyire eki wagura ngu kitari mu mikono mirungi. Obu yaaba naagambaho na Sky TV, Alfred Muhindo, ori owa boda boda kandi owaayambaho ab'obukiiko bw'ahansi okukwata abashuma aba yaashoboorora ku pooriisi niyo erikuza kwongyesereza omuze gw'abantu okukwatira amateeka omu ngaro ahabw'okuba buri muhenda biragiro orikutwarwa aha pooriisi naarekurwa atakagiire na mu kooti. Buri kiro obu turikukwata abashuma abaibire ebintu nitubikwata hati Chairman nabitwara aha poliisi. Hati Chairman yatwara ebintu aha poliisi narekura omushuma, narekura omushuma n'ebintu nibabisigaza. Hati ekiro ekyo kyona ekiro ekyo kyenyini niturora omushuma naija natugambira ati mungwasire muti mwantwara aha ngoma hati tinarugayo natusekereza. Hati kiro kinu twakwata omushuma n'engoko. Hati twamara kukwata omushuma n'engoko, engoko bazitwara aha polisi n'abashuma babatwara aha polisi. Kandi obu engoko baija kuzirya n'abashuma babareke kandi baije batusekereze. Hati kiro kinu eby'okukora na chairman security twabirugamu kiro kinu. Amakuru aga gashakwa Gerald Muhindo ahabwa Sky.